Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket manipod iti pagayam nga intay ilinged itinagan abalong at taga Pangasinan ngam iti agdama ket adda iti syudad ti Cebu. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, balong latan ti iyawag mo kanyak, taday tatinagan anadakkelak nga awag kanyak ti tao amakunak, anakariknaak iti pudno a pamateg, ken panangisakit, nga oray iti kinapudno na, ket saan kami apulos nga agkadaraan. Sigon iti istorya da lolo ken lolak, high school sweethearts dagiti dadakkel ko. Idi nakaturpos da iti high school iti lugar mi iti Pangasinan, napandaadwa iti syudad ti Manila tapno ag kolehyo. Ngem saan da pay anakalpas iti first year college, nagsikog ti inak. Siyak ti bunga ti pannakailawan da. Kapilitan nga rod anagawid iti lugar mi ti inak, ket nagtuloy mat anagadal ti amak. Ngem gapo iti LDR a relasyon da, saan nga isuda ti nagkatuluyan. Apaman ana ipas nga inak ti inak, nagsubli di Manila ket nagtrabaho. Ngem dagos meten a nakasarak iti nagbalin a nobyo na, iso adi makelak iti sidong ti grandparents ko. Lolo, sana ka makaturog.
Kasla mabut-buto nga kiti uni dagiti kuryat. Ay na, balungko. Saan ka mabuteng? At na dito'y nilolom. Siyak ti makamaw. Bantayan ka, balungko. Lolo? Alan, balungko. Maturog ka, tadak lang dito'y abay mau. Basta di nakpampanawan, lolo Ang mga no alaon dakdagiti kuryat. Ay, saan ko nga itulok, balungkaw? Saan da ka amabalin nga alaan dagiti kuryat? Saan ko nga itulok? Aging ka si bibiyagak alolom. Awan ti mabalin na mangalakan ka. Agpaiso, lolo? Wen, balungkaw. Mamati ka kan nilolom. Amamat nga ipatpatig kalaunay saan aya? Wan, lolong, mariknak dayta. Dayta ti pamanagnak. Nga agpaiso ti ibagbagakan ka balungko. Iso asaan ka madanagan. Kas iti imbagak. At dahaklaan dito ibalungko. Bantayan ka. Awan ti mabalin namang dangran wano mangalakan kabayat asibibiyagak. Tandaan nam dayta balungkaw. Oh, balungko. Apakas laborido kay tar aramida. Anya dayta aya? Assignment ko, lolo. Nagrigat. Diyak sa kabailan. Amom, balungko. Awan tinarigat, no awatan anaimbag ken aramidain. Tandaan nam dayta. Ha? Anya ti kaya't masawan, lolo? Ti tao, naiparswa nga da panunot na. Kaya't asawan dayta. Amin abanag kabailan ng aramidain. Ngam, apay nga dati assignment ko itimat. Nagrigat mat, lolo. Ang mga numasadot ka lang ang mga awat kan mga ramid ita assignment mo. Iso ako naman narigat. Ha? Narigat lang ti may sa abanag. No kasadot nga aramidan, balong ka o. Nan, kita man ti assignment mo. Ante, lolo. Oh? Ay, sus. Nalakalang na ito, ibalong ko. Ala, tayo suro ka, wan? O sige, lolo. Isuro nak nga rod. Tapno sa anak amarigatan. Lakay, agyamanaken ka Taura inusaan mo apod no nga apod ni Balong kat napalalo ti panangipatag mo kenkwana. Anya kalakit din aya bakit. Anya mananday tangay bagbagam aya. Anya saan ko apod no nga apo ngay bagbagam. Anak ko iti daydiin mo na nga asawak ti ina ni Balong. Iso asaan mo nga rod akadaraan ni Balong. Bakit? Idi inayat ka. Imbilang kumutta nakaslapod nung anak ko, dagita anak yu iti day di asawam. Amum day ta. Lakay. Iso mabalin ka de. Di ka agsaw iti kasta. Kaapok ni Balongkaw. Imbilang kun nga anak ko, ti anak mo nga ina ni Balongkaw. Iso nga apok ni Balongkaw. Kadarak ni Balongkaw. Tandaan am day ta. Ni Lolo, kunamlan agpaiso nga apo na ka. Ha? Katlulok mat ni lolo. Saan ka di? Anya Lolom? Saan Da kami lang kadagiti kakabsat kan kakasinsin ko ti akin lolo kan kwa na. Saan mo lolo ni Lolo mi? Anya? Kuna ni nanang ko. Kakaasin ni Lolo mi. Ta nakakaasin agtrab-trabaho. Tapno dala ang pagadal mo. Idento ta saan nakamot apod-pod no nga apo. Apunak ni lolo. Iso ti kunana kanyak. Di ka makauawat. Saan nakangarod nga apo? Da kami lang ti apo na. Saan kakaraman? Saan naka nga apo?
Dayta ti agpayso, Manang Emmy. May kadwa nga asawa ni Lolak, tinabangunak a lolo, anang padakkel kanya. Dakkel nga isyo kadagiti anak ken apo ni lolo no igatangan nak iti arwatek. Makan, wano ay ayam. Kanayon pa'y amangeg ko nga ibaga dagiti anak ni lolo, nga awan to kanu ti pakairanudan na kanyak, nga uray iso ti mangay aywan kanyak. Tapinanawan nakket nga rod kadakwada ti inak. Makunak ani lolo ti imuna ang nagbalin at teacher ko. Taiso ti mangisursuro kanyak kadagiti leksyon ko nang runa iti math. Ket kasubad, nagadalak mo't ana imbag. Iso nga adu ti medalya ken awards ko idi agad adalak. Nga isumot ti ibilbilang ni lolo a kinabaknang na. Ken siyak kanumet ti liwliwana. Iso adi na ingkaskaso ti anyaman nga ibagaken kwa na dagiti anak ken apo ko na maipapan kanyak. Bisperas ti baro atawan, idi 1998, nagbakasyon kami iji Manila. Iti ayan ti inak. Agtawanak idi iti sangapulo. Upat idin ti kakabsat ko iti ina. Ditoy anapasamak ti may sa abanag, anagsakitan unay tinakam ko. Lolo, nagkadugayam ti sa nga ilida na nang itabis piras ti barwatawan. Dantan niya da amin dito'y ayan dati partido ni Uncle. Un nga raw balungkaw. Dakmat ni namnamang adda dito'y ti partido ti asawa ita ni nanang mao. Namuklakas to'y lolo. Ore sa anak ko man na si Murot. Kunak namin no datayo lang ti sa nga ilida. Balungkaw, saan ka nagpanunot iti anyaman? Saan narumbang nga negatibo ti panunot mo iti panang sarabo iti baro atawain? Lolo? Ti nasaya at apok. Mapan kay tayan ni nanang mao, tanay. Dandanin sumangbay ti baro atawain. Ingkakablaawan ni nanang mao. Alan, balungkaw. O sige nga rod, lolo. Tong palaklatan ti bilin ni lolo. Mapahanak itayan ni nanang. Dayjay ni nanang. Adda kasarsarita na sa nga hilida. Asitkak ni nanang. Sino dyan chubby boy asa nga iniyo? Ha? Kaanakat na dyan, auntie. Inguyog da nanang ko. Tawan di mga iwan kan kwa na iji Pangasinan. Siyak lang ti chubby boy dito'y. Kutsak lakit di ko na ni nanang ako anakan na. Sagayam. Da ko na masidag ka ni nanang. Agsubli aklangan ijayan ni lolo. Di nakgayam bigbigbigan nga anak ni nanang. Saan gayam? Balungkaw, makalawas, tinapagsaritaan mi ni Lola mapanagbakasyon tayo dito'y Manila. Tapno makadan na tayo mat ni nanang mao. Ang umunapay lang nga aldaw ti baro atawain. Kaya't mon ti agawid. Pang naasim lolo. Agawid tayo kumat. Diyak kayat dito'y. Gapo ka day, ta saan da ka nga asit ganda giti kakabsat mo iti ina. Saan da makiay ayam kan ka? Lolo? Balungkaw, sika ti inauna. Sika at yarumbang amangiya sidag itirik nam kadakwada. Kaya rigan na ngamin italaang ang makapagdadan na kayo itinabayag. Talaga may kawa adag iti kakabsat mo iti ina. Saan aday tati makagapo? No apay akayat kong tagawid, lolo? Anya ngay nga rod, balungkaw. Ni nanang? Nangagkwede rabi nga imbaga na itikit na uncle? Aka-anak-anak ka no? Anya? Day tatagpay so lolo? Nangag ko, ididinamag ti ikit ti asawa na. No asino ka no di sa nga ilid at chubby boy? Imbaga ni nanang, aka-anak-anak ka no? Balungkaw? Iso ka please, lolo. Agawid tayo kuman kada lola. Balungkaw. Amangan mert no saan asika di dakdakamatan ni nanang mo. Iso nga imbaga na akaanakan na.
Lolo, amin dagiti sa nga ilay di rabi partido ti asawa ni Nanang. Datayo lang ti partido ni Nanang. Imposible asaan nga amo ni ikit na uncle dagiti partido da. Anya? Ken may sa lolo. Siyak lang mat ti Chubby Boy sa nga ilay di rabi Iso nga mo kasyak ti dinakamat ni Nanang. Siyak di ko nana kaanakan na. Ay, balong ko, ubing kapay. Adupay dagiti banag asaan mo amaawatan unay. Lolo, Saan ko mga agbalin arason day dyan ang mo? Tapno guraem ni nanang mo. ha? Laglagi pa balong ko. Ano awan ni nanang mo? Kanuray ni tatang mo. Saan ka mat anay tao? Iso nga oray pa ino saan ka di makkel kadakwada. Ipatag mo ida. Gaputa isoda ti dadakkel mo. Saan mo ida agurguraan? Ipatag mo dagiti dadakkel mo. Balong ko. Apok, nakaturpos kan iti high school. Nga maapay akasla naliday ka. Pampanunutag no makapagtuloy ak pa iti kolehiyo, Lola. Balong apok. Amo ka marigatan ni Lolong aggamuloy ti daga. Tapno mapagadal na klaang. Kat, jak kaya ta marigatan ni Lolo. Ha? Iso nga mga nagsardeng nga klaangan, Lola. Sino tinagkunang agsardeng ka? Balong ka. Saan ka agsardeng? Agadal ka iti koleyo. Kat ijay Manila ti pagadalam. Ha? Nangag mo ti ko na ni Lolo, maapok. Agpaiso ka di Lolo? Hangam, jak kaya ta marigatan kayo. Jak kaya ta mapanog kayo. Balong ka. Tumulong na angkel mo. Iso timang paadal kan ka iti koleyo. Ha? Agpaiso, Lolo? Wen, balong ka. Iso ang makaadal kamutlaang iti koleyo. Katkas iti kunakon. Ijay Manila ti pagadalam iti koleyo. Kumusta? Di ba nagadal mo? Makatawan laengen, agturpos kan saan naya. Lolo, da kayo terong mga kumustahag. Apay nga nagkapsot kayo matan. Apay adiyo tinaripato ti bagiyo. Balong ko.
sinalwadak ti bagig. Lakaya kon. Saan amalapdan dayta balungkaw? Talaga asumalukin ati pigsak. Lolo, sa paila kuma. Tamaabutak pa ya makalpas kay ti panagadal mo. Amaum balong ko. Maragsakan unay. Taday nagbasit paila idi nga ubing anak puypuyatak at nagtagibi. Kat umadanin agbalin a profesional. Lolo, ikarkararag ko iti na marswa. Ngay anak kumapay iti pigsa. Tapno mauray ko pa'y iti pa nagturpos mo. Balong ko. Mangasim, Lolo. Agpapigsa kayo kuma. Ti kayat ko. At na kayo ito nagturpusak iti kursok. Kasi ti kaandayo hindi nagturpusak iti elementarya kan sekundarya. Balong ko. Arapaap taadwa na iti, Lolo. Saan aya? Ngay do ubingak pa'y. Sikatin mo na nagbali na bandor surok. Malagip ko hindi. Nodadyak ka ba ilan nga aramiden? Sikat imang isuro kanyak. Imbagam nga agadala ka na imbag. Tapno maaramid ko ti amin na kayat ko. Isa pang nga asim, Lolo. Tagpapigsa ka, ha? Di nakmampanaman, Lolo. Pangasim. Napalalo ti panangikarkararag ko, nga agimbag kumapay ni Lolo manang Emmy. Ngem sumagmamano abulan sakbay nga agturpusak iti kolehyo, natay day di Lolo. Lung cancer tinagbalin a findings dagiti doktor. 79 idi titawan na. Nalaos tila dingit ko ta saan ana imatangan day di Lolo ti panagturpus ko. Sayang, taawanan day di Lolo anang ipatag, nang ipaay iti panawan ken panagayak na kanyak. Nga uray saan kami a blood-related, kat nakarkaro pa iti panangaywan na kanyak, nga uray saan nak apudpudno nga apo. Kalpasan ti dua atawan a diversified training, kat nakapasaak iti licensure examination iti kina-arkitekto. Tawon 2015 manang, 28 ko idin, idinagbalin kami anasinged ken ninanang ko. Anak, agyamanak ta nasinged ka kadagiti kakabsat mo, ha? Agyamanak ta saan mo ida kagura. Apay kumangay akagurak ida nanang. Awan mo ti makagapo, saan ka di? Anak, Kan maysa. Siyak ti rumbang agyaman, tanawat dakon. Saan na kasi ubingak, nga iliblibakdak. ha? Nangag ko'y dinanang. Damdamagan ti sa nga iliyo no asino ti bisita yo at chubby boy. Kinunayo ka anakan yo. Balong. No malagip yu day di abisperas ti baro atawan nanang. Isong embis nga agtalinagad kami dito'y kadalolo iti makalawas. Dinagulit ko'y nga agawit kamin. Tatalaga analaos ti sakit tinakam ko idi. Balong. Sorry, anak. Pakawanan na ko, ma. Saan ko nga ingagara day di apagtang?
Jak mo tamo no apay akas di tinsungbat ko idi. Jak maawatan ti bagi. Pakawanan na ko ma. Di kaya agdanag nanang. Awanan kanyak day jay. Tasigun iti day di lolo. Saan arumbang nga agimulak iti sakit tinakam. Hanya nga iti ko na dagiti kakabsat mo. Iti nagsasarita kayo may papan iti day taba nagapok. Mas daw da lola. Naimbag ka no tadyak ginura ti inami. Ha? Kasta ti ko na dagiti kakabsat ko iti ina, lola. Ngam imbagak kadakwada. Nalabit. At adariming baw kanyak ti pan nakaawat. Ngam tigura para iti inami. Balong apo. Tawan mo't lang ti Serbina. Saan ka di lola? Nugurag ni nanang. Saan tumot lang nga maisubli ti amin. Ken maysa. Kanayon nga ibilin kanyak day di lolo. Asa na rumbang agurag ni nanang. Uray ni tatang ko. Tano awan da ka no? Awanak ba ito alubong? Banag ngagpay sumet saan aya apok. Wan lola. Ken maysa. Awan mo ti perpekto a tao. Nalabit nga immature pa ila idi ni nanang ko. Iso akas jay. Alan lola. Saan ta na pagsaritaan day taabanag? Rumbang kid da sa ganak ti pan nakaawis ko kas guest speaker iti maysa apasken. Balong anak ko, ipampanakkel ka. Naglaing ka anak ko. Ipampanakkel ka unay. Agyaman ak nanang. Jacqueline pagarup ngagpapasken pa'y na uncle. Gapoy ti panagbalin ko og guest speaker. Ay na anak ko, babaan man lati kastoy kat makasubot kami kan ka. Ay na nanang. Lipatin tayong tinapalabas ko naklangarudan. Nalpasan day jay. Balong anak. Mabit man lang nanang. Daman lat damagak. Anya day ta? Jay lalaki a kasarsarita ni uncle. Day jay oh. Ha? Kasla mailasin ko. Di mo't iso day jay ni... Uwan, balong anak ko. Isuday jay ti amam. Balong apok, anya trik nam ita. Parbangunan idinalpas kayo ang nagsasarita kadatatang kanti asawa ni nanang mo. Kinapod no na lola. Aglalaok ti riknak. Kataging gaita. Aglalaok pa lang ti marikriknak. Apay, balong. Anya ti kayat mo asawan, apok. Saan ka kadi anaragsak ta nakasaritam ti amam? Di mo kadi pa'y napakawan ti amam. Anang panaw kan ka idi ubing ka pa'y. Sana kasta lola. Takinapod no na. Nalukay tirik na ka ng yatnag iti pamakawan ko kanitatang. Ngam, aklo na kanaliday ti pusok, lola. Anya ti kayat mo asawan, apok. Naliday ti pusok. Gapoy ti nakita ka lang ati amak, lola. Apok. Tauray no saan ngayon balikas ni tatang. Madlaw ang makapaspasar iti rigat. Agdaldalan iti kinarigat ti amak. Balong, apok. Ay ayak na nakasasad iti amak, lola. Iso nga amom, lola. Kalpasan ti pa nagsarsarita mi. Sakbayan naturugak. Kinidlaw ko iti apo ana marswa.
Ngaykan na kami kumakadatatang kananang itatindog nga panahon nga kukuyog pa'y. Saan mat siguro pa naglablabas ti kinindaw ko iti Diyos? Apa atindogan na kumapay ti biyag dagiti dadakkel ko. Takayat ko nga'y parik na kadakwada. Nauray pa'y no inabandonadak iti basi itak pa'y. Ipatpatag ko lang tayo na. Kat awan apulos ti sakit tinakam ko kadakwada. Gaputa day ta ti kang runaan ana sursurok iti day di lolo. Day ta tinmula day di lolo iti panunot ko. Ipatag kan pakitaak iti kinasayaat dagiti dadakkel ko. Saan a panagulbod manang Emmy? Ngam aging gaita, amin dagiti panursuro kanyak day di lolok, nakatalimang dito'y pusok. Kat idisim marungkarak iti tanam day di ipatpatag ko alolok. Uray lain dalupisak ko tinagsangsangit. Gapo tamariknak ti pan nakaulilak iti maysa a tao, anagbalin abagnos ko iti biyag, tapno agbalinak analintag aparswa ti Apo. Taon 2018, idinailapas ko ti master's degree in business administration. Kat madama ita ti panagadal ko iti doctorate degree iti development studies, kabayatan ti panagtrabaho. Manang, amin dagito'y asakripisyok iti panagadal ken panagtrabaho. Amin a panagdayaw a maaw-awat ko ita, kat sagot ko kada lola, kanday di man ipatag alolok, anakautangak iti amin. Iti agdama kat addaak dito'y Cebu. Gapo iti agdama a pandemya, pinilik ti agtalina dito'y. Ngam sakbay daytoy a krisis, kanayon ti panagbiyahe amang sarungkar kadagiti construction assignment ko iti Visayas ken Mindanao, a project ti may sa akadakkelan a real estate company dito'y Pilipinas. 86 itan ti tawen ni lola. Iso akanayon nga ibilin ko ti panagannad na. Constant mo ti communication mi kan ni tatang. Kat every weekend ti Zoom mi kadananang. Kat si papannakelak amang ibaga, ano anyaman ti maitulong ko kadakwada, kat nakasaganaak amang ipaay. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, balong. Pagayam a balong, umuna ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Kasauman siguron para iti maysa nga anak, ti panangilibak ken kuana ti mismo nga inana. Ngem gapo iti pannarabay ken pammagbagakan kaday di lolom, kinabailam a sinarangat day ta apagteng iti biyag mo, iti naganus pay laeng nga edad mo. Ket saludo akken ka iti day ta abanag pagayam ko. Ti kang runaan pay a pangidayawak ken ka, ket ti kinamanagpakumbaba ken kinasingpet mo pagayam ko. Gapo ta itilaksid ti amin apan nakailidlidding ken rigat a napasaram. Silulukat latta ti dakulap mo at tumulong kadagiti ipatpatag mo iti biyag. May sa abanag adin tupulos magatadan ti uray anya a kinabaknang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Tintun, mapu